No yog koj tus ntxhais ntag? Yog los mas. Cov zoo nkauj thiab los, zoo poj niam heev. Yog lab puas tau? Ok. Txav deb me ntsis mas yog tsis paub cai li. Phem luaj li. Hnub koj hloov koj ib puag no phem luaj li os. Niam tais, cia koj tus ntxhais rau kuv. Me tub, kuv niag ntxhais dab dab tuag li os. Tsis ua cas li, kuv nyiam kawg li os. Xyov es rooj teb no dab tsov loj loj, wb ob niam tub twb yuav tsiv thiab os me tub. Niam tais, neb khiav mus dab tsi os? Muab koj tus ntxhais rau kuv, kuv tus xib fwb ntawm no mas dab los kuv tua, tsov los kuv tua, aub kuv tua ntau tus, nyuj twm kuv haj tseem tua thiab. Neb txhob mus, muab koj tus ntxhais rau kuv mas, kuv mam pab neb ob niam tub os. Xav kom muaj tseeb li koj hais xwb tiag. Niam tais, neb nyob neb tsis txhob ntshai, kuv mus lawm ne, kuv mus kuv mam tuaj pab neb. Ne, kuv mus lawm ne. Ne. Tsis pom li, tus twg ne? Lawv lam hais xwb pob. Tsis muaj, lawv lam hais xwb os, tsis muaj li os. Ua, cas no tag tsa, ces muaj tiag pob. Tsis muaj li, tsis muaj li yom. Pom ntxhais dab ntxhais kuv lawm pob. Tus twg ne? Pom, tus twg ne? Tus kiag no. Tuag, pom lub twg. Tuag. Koj hais tias koj txhob muaj lub pawg pawg na, koj muaj lub pawg pawg ces koj tawg cawg lawm. Txhob muaj lub pawg pawg na, ib sij tau noj noj. Nyob ntawd. Dab, ntshai lawm no mas kuv sim ua dab rau saib. Teeb tam thev leej mas leej thev tag yog peb cov tsis leej no tuaj pab kuv ua dab seb.